Шупашкарти Маяковский ячӗллӗ вулавӑшра Эдуард Кранкӑн «Чебография» фотокуравӗ уҫӑлчӗ. Кунтах ҫамрӑк та пултаруллӑ фотографсен ӗҫӗсем валли те вырӑн тупӑннӑ. Курава Шупашкарта пурӑнакансене халалланӑ. Тӗплӗнрех пирӗн черетлӗ сюжетра. Ҫак курава йӗркелесе эпир пурте юратакан шурӑ Шупашкар илемне туллин кӑтартма шутланӑ Кранк. Унта хутшӑнма тивӗҫнӗ ҫынсенчен кашниех пирӗн хула хӑйне евӗрлӗхне фотограф куҫӗпе кӑтартма хевте ҫитерни вара чӑннипех тыткӑнлать. Фотокурав йӗркелӳҫи Эдуард Кранк иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенчи хуламӑра ӳкернӗ хӑйӗн ӗҫӗсемпе паллаштарать. Ӑстаҫӑ ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, курава тӑратнӑ ӗҫсем ӗлӗкхи пурнӑҫа сӑнлаҫҫӗ пулин те курма килекенсен чунне ӑшӑтаҫҫӗ. Ун чухне пурӑннӑ ҫынсен сӑн-сӑпатне танлаштарма та кӑсӑклӑ питӗ. Курава хутшӑнаканӑн кашни хӑйӗн тавракурӑмӗ. Пӗр япаланах фотоӑстаҫӑсем расна куҫпа пӑхса хальхи саманта упраса хӑвармашкӑн пӗлни тӗлӗнтерет. Ольга Симахинӑн ӗмӗлкесем тата тӗтре ӗҫӗсенче пысӑк ҫуртсен илемлӗхне фотограф куҫӗпе тӗтре витӗр кӑтартма пултарнӑ. Ольга Герасимовӑн Ҫӗрлехи ялкӑшу, Дарья Ильинан Каҫхи хула ҫутисем пӗрре пӑхсанах пӗр-пӗрне ҫывӑх ӳкерчӗксем теме пулать. Пикесем хула каҫхи илемлӗхне кӑтартнӑ, анчах ӗҫсенче кашнийӗн хӑйӗн тӗнче куравлӑхӗ сисӗнет. Авторсем хӑйсен ӗҫӗсенче пурнӑҫ паттӑрӗсене те аван сӑнланӑ. Пирӗн мухтавлӑ ветерансен сӑнӗсем питӗ пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Эдуард Кранк хӑйӗн вӗренекенӗсене лайӑх куравпа ӑшшӑн саламласа ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.